Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo Matijong niphai 26 adap porphai 10 malom pen pangcheng ponsi aningkanvang ason thakthaksi penang lethot ta Mahamaya Anglong aklam along Mahamaya Hemphu Arnam alama pangjar ponsi ladet pen pini bangso karcho arni along Mahamaya Arnam phi Kache Teronpi aphan sitame kangthum karne lapen karcho asai sitame dengpon. Ladet pen pini bangso karcho arni along Mahamaya Arnam phi Kache Teronpi aphan chardom chardi asai sitame dengpon. Lapen pini pherangke atum athengno nangkethandun ateng ke kaprek kaprek keso ke-un-e atum sitame phi Mahamaya Arnam along keso nangchelang atum an sitame keme angthek kethekpon long atum kedo-o ajoksi keso kechelang adim kadure dokoklo. Lasi non kacharibom asorkar aphan keso kachelangji adim nangraptha pusi pherangke angno nangpachinidun. Kaprek kaprek akeso ta nangli langbom. Lasi non la Karbi akhei aphan, mane Karbi Anglong aphan kopilo nangli kipu ponji, matha ponji. Kamal than mati. Neli kamatha ke lapulo. Neli penang pen ningkan 17 anlo neli keso ke kelang. Neli chingtang ponlo, keso atum aphan sitame neli hem chebikok, neli dim, neli klong, lason chipek ponlo pen lapu phu kethan ason athak. Ne osomar adim anta neli chijokpo, ne osomar aphan hala neli pasang nangpo, keso atum aphan abangke la ne osomar adim along asonsi pasangpo, lapen epi ri sitame chipidetpo latum aphan, pi ri chevanve atum aphan ke lasonsi keso langbom langbomlo. Tame kedo adim, kedo aklong ave. Lasi kadokave rat keso chelang aphan neliphan aphu he nang keso kechelang ahem government atum chohang theklong. Ne chinine, ajat ta ne thekthe, alang kethe ta ne chinine. Lapen ajat pen ta chinine, lapen ne osomar ave kethek ta kali, ne osomar ta padun thekthe. Amatsi ne ajat ta chinine, tame la ne hem Arnam nangkipi, ne hem non abang chipi, ne hem la Arnam nangkipi ahem aso alongsi neli keso pu-e pen ta chipi, lasi pen neli ke lapulo keso kechelang ahem. Nangpi asonte to ani atum ta dia rat sitame keso kechelang. Bibhaji ma. Avarsai long ke. Avarsai long ma. Labangso abang. Te kardom, pini ingdeng 13 Mahamaya aphi aphan karcho, labangso karcho along ilitum chophapon News Fast lapen kadokave news akorte atum aphan an sitame neli ahin pen kardom pajirpon iklo, pini nangchetongdun thek apot. Lasi ahoklo, amo ilitum aphan iphi thanlo, neli arnisi angko, neli labangso pirthe along, neli pirthe neli churup ahoklo, kethan parnang nak non tame arnam athengno, arni athengno. Pirthe neli kechok kejun pirthe son suri tame neli cholaplo. Kethan par pulo tangte ami than amen kalu, aphak avo abi pirthe neli chorup cholaplo. Amat halaso angdeng ahut neli cholaplo, junlaplo, kangri kangkrang chechinine, neli kesang keduk kethak, konat tong kesang neli chechinine, ajulo pulo tangte neli hem ta chelelele, sa tuare bengar komat hem tong kesang neli chechinine lapuson jalo. Amat lapuson dobom, dobom, dobom ahut amat, anke ingdeng isi ahut abangke neliphan, neli ok along, neli akeso dokoklo. Labangso keso, lapuson akeso, monit aphan chinine, monor aphan chinine, mane neli kehangtap, kehangphru, kekattap, kekatphru, mane rong asor tame neliphan nangkekhang un-e. Neliphan nangkhang un-e, nangdun un-e, neli ekdom pu kekat, in kekat, in kekat. Bang neliphan nangtinlo lake pangchamdetlo, pusi neliphan nangtinlo. Lake pangcham chepangdetlo laso muri ke, lapuson si neliphan nangtinlo. Bonsitame amat, hadak ne kachinghon mate neli